Aphrangsi neli channel kerangver arat do-an aphan neli ning aklong pen kardom chipi paphranglo, kardom. Kadokave aphan ta dei ho. Lasi pini nanglitum pen kachethan damji abangke masapso alamthe si chethan dam chotji lapen thi ta thikpik, lasi nanglitum kelang chepaningding detnon, achivet, lasi alamthe asavet apotsi nanglitum lang-ik thortha. Lasi ladak nangliphan pini kethan damji abangke nangli channel jongsi non an ke monetize lo lapen tangka sitame nangpibomlo pulo tangte nangliphan tangka nangkipi hala YT Studio pu do, hala YouTube Studio do, laso halaso YouTube Studio along nangliphan dollar si nangcheklangklang. Kaike. Mane haladak nangliphan dollar si nangcheklangtha. Ko-an dollar lo pute $1, $2, 3 lasonsi nangcheklangji. Lasi haladak nangcheklang adim lo abang mane India currency, mate Indian rupees pen haladak $1 tangka India along ko-an lo nangcheklang. Dei, hadak $1 lote India ke non chethan damlo tangte non sulibom ke 79 ne 80 lason angbong si dobom. Lasi 79 a rupees adim si hadak ke $1 si theklong. Sitame itum Indian a rupees along netum larlo pulo tangte laso abang mane $2 adim ko-an si longji ma, ba $3 adim ko-an si longji ma, laso aputhak si nangli chethek dam long-ikpo. Lasi laso alam si nangtum aphan nangthan ingtunglo, lasi kecheng nangthan chengphilonang. Lasi kechengsi nangli mobile screen along damnon. Lapen damlo pulo tangte ladak nangli la YT Studio pu doji, nangli la hala YT Studio jongsi install lo pute hadak nangcheklang. Laso YT Studio along nangberdet, nangli ber-etlo pulo tangte jo nangli dak neli channel lo, Amir Betek channel si do. Lapen ladak estimate revenue ke $2.9. La $2.9 apot Indian currency pen ko-an lo dei. Dei, laso aputhak thanpo. Lasi ladak nangli laso apot theklonglo ke dei. Laso pen aphi nangli hala angsong do, la profile pu. Ladak la nangli photo along la profile lapu angsong do, la neli pajong ker helo. Ladak ber-iknon, berdetlo pulo tangte nangliphan jo lason nangcheklangji, ladak lasonsi tokpo, studio app doji, dark theme do lapen post notification do lapen anparta nangli men dopo lapen aber abangke comment notification lapen currency USD, US dollar. Laso adim lo, lasi la currency USD, US dollar along nangli ako berthu ik-kliknon, ladak neli pajonglo, ladak berthu kliknon. Ladak ber-etlo pulo tangte ako pu vangthunon, nangli jongsi ladak ber-etlo pute jo. Ladak nangliphan nangcheklangpo lahelo. Labangke ladak non chethan damlo tangte non nangli dobom abangke US dollar dei. Non nangli det abangke kedo ke US dollar, lasi la US dollar apot nangli lapu laso apot ingdoi, neli dak paklang neli, lasi ladak ingdoinon, anke ladak nangli la INR, Indian rupees pu along ladak ber-ik-kleng. Anke nangli aphi chiruinon, aphi chiruilo pulo tangte nangli jo lake. Neli mo pen $2 adim lo, $2 ko-an ya, halaso a $2 apot abang non abangke 177 rupees jolo pan-il. Lasi ladak nangli chetheklongpo. Lasi neli tame nanglitum aphan ladak kachini ateng lasi nangtum aphan nangthanpon longlo. Lasi neli kecharli lang apotsi kaiketa nangchoningridunnon nanglitum aphan, nanglitum neliphan nangsupport dunvektha. Nanglitum akanghon pen ajoksi neli ajat ahin tame keklem kedam along paphrang unji. Lasi ning thelo, nanglitum kaike nangsupport dun pen neli asapso kengkam chijor thekbomlo. Lasi pini nanglitum aphan US dollar pen Indian currency je laso apot ko-ansi long lapen ko-ansi kele, laso aputhak nangtum aphan nangthan long apot ning aronglo. Lasi nangtum sitame larle lang pute nangtum non amat lar-ik phennon lapen nangtum klem-ik phennon. Lasi pini nangtum pen kachiki kachethan damji alam anke lapu-ansi kangton-iklo. Lasi puthot alam arjan le chetong thu-ik nang. Kardom.